mängisime üle mingid situatsioonid, et liigutasime palli tegelikult päris hästi seal maala vastu. Aga siis ei loogilisi neid kohti ei kasutanud ära ja siis tekisid sellised ülemängimised ja siis tekisid juba mingi viimase sekundite sunnitud visked. Ja see, ma arvan, tekitas võibolla väikse sellise ebakindluse maala vastu. Ja ma arvan, et teisel poolel oli maala ikka oluliselt paremini murtsime ära. Et, siis oli üle tulemisega raskusti? No, eks seal üle tulemisega otseselt ei olnud. Nad võtsid selle trappi variandi seal palli katete vastu, võtsid kasutusele ja seal me nii-öelda ehmatasime mingiks hetkeks ära. Et, aga see on tegelikult nagu ju lõpp näitas, kui ikkagi sa õigest palli liigutad, siis see on selline riski võtmine, et seda jätkusuutlikult ei saa mängida 40 minutit. Aitab siin vahepeal tundus, et hakkad nagu ära võtlesse murduma, et sa jälle kaua nagu lasid meestel ise kasapratsi peal nagu möllat ilma, et saaks mingi aega võtnud või seda sellega neid aidanud, mis tahtsid nagu neid natuke karastada väselega. Seal vaheldusid, olukord vaheldusid, tekis mingi hetk nagu oli moment, kus nagu tahaks võtta, paar korda ma isegi andsin lauale märku, ja siis jällegi tulid rünnakule õnnestumised, loogilised lahendused ja siis ma võtsin nii-öelda tagasi jälle timeouti, et ma ei näinud, et oleks nüüd mingisugune tõeline nii-öelda paanika seal olnud, et jällegi mõned valed lahendused ja see ju korvpallis maksab nii-öelda kiiresti kohe sulle 4-6 silma või isegi rohkem. Kui tähtis sinu arust, et see mängu või võitlis emotsionaalse väärtusega või mis väärtus sama? No eks tal kindlasti rohkem ikka psühholoogilises plaanis selline heitlus, et nüüd iseenesest kõik on meie enda kätes juba eestikate põhiturniiri võitmise osas, et Kraamoga on praegu edu meie poolel ja Kraamo on lisaks ühe mängu kaotanud, nii et selles osas saime eelise ja praegu ma arvan see ka, et ega mõlemad võistkonnad on üsna häid võite siin saanud ja nagu heal kursil liikunud. Ja nüüd see omavaheline duell, see on selline alati ikka, et kes nagu sellise psühholoogilise eelise saab. Eestikate mängus otsetud Kraamo vastu rohkem ka? Selles mõttes, eks me igakord nii-öelda valime ikkagi taktika vastavalt sellele, mida me arvame, et on parim variant. Ja meeste osas või meeste kasutamise osas üldjuhul ikkagi annab mäng selle nagu impulsi, et mõnikord küll mõtled enne mängu, et täna tahaks seda mängijat rohkem kasutada. Aga mängusituatsioonis jällegi võib selline situatsioon tekida, et sa ei saa. Ma ütlen, et täna oli tegelikult mõnes mõttes nagu eestikate mängu koha pealt ka natukene rohkem juba kaalul, et siin nii-öelda riske päris ei tahtnud võtta. Triobet.